Good morning, happy Sabbath. Ngasi ahan mamagtada Manipuri Gospel Ministry tabi ro kipiki mathakta Krista gimingda taram mokchari aduga loina na tabi riba kuding makki mathakta isona bor pipi go isno ngasi so amuka hanna aina puraiba topic adudi judgment wajen di bicara ada di maram dai pura ngangingi hoi wajen bicara hai ba matamda wajen bicara hai bisi mi kuding magna kinaba adani taibang pangi mi oi bigi wajen hai ba matamda bicara hai ba matamda mi kuding magna kinai aduga mayok chu mayok ni musu mayok ni ningde face to ningde maram di bicara habisi mi ne kinai kari thokadra habisi khangba ngamde aduna ishwar gi wajen dubudi hen na kiram gini habisi ai na ai ningi mi oi ba khuding mong de ishwar gi wajen christian khuding mong de ishwar gi wajen bicara numit habisi da kana so le ningde aduga lep chu lep kadawri bini nan thok chu yadraba bicara adungda bicara numit adugi matangdini hoi Bible mafam kaya da tungan ba ishwar gi mising adari singbu wajen bigini bicara tawgini haibisi Bible mafam kuding le koi hui madudi the Lord shall judge his people Hebrews 10:30 da yengba matamda Prabhu na magi mising gi mathakta Prabhu gi misingbu wajen gini Ani subna 2 Corinthians 5:10 da we must all appear before the judgment seat of Christ. Ay koi loy na magsine no man natraga no mudi ishogi wajen gi mamang da koi loy na lepik ni. Ahum subda 1 Peter 4:17 to 18 the yeng bamatamda the time is come that judgment must begin at the house of God. Right? Ishwar gi wajen numit, ishwar gi wajen bicara numit ay bise. Kadai da hana hogini ay ganda. Atopa de su hawoi. Ishwar gi imungda hada bisingi imungda. Ishwar gi imung singda hana wajen bigini, hana wajen bising hawini. The hours of his judgment is come. Ishwar gi wajen se bichar se lakani. Ishwar gi wajen se lakre. Revelation phongdok piba tara merigi tareti su ubo phangi. Loina na. Romans ki ani taruk tagina nipan phau jengba matamda ay parake who will render to every man according to his deeds. Miyoy mo kuding magsi isona mamagi tawbigi matung inna mamagi thabak matung inna isona manapigini to them who by patient continuance in well doing seek for glory and honor and immortality eternal life but unto them that are contentious and do not obey the truth indignation and wrath Kanagumba apabat tawbising ishwar gi matik magun ishwar gi siba naidaba ikai khumdaba mising ishwar bu ikai khumdaba mising makoi gi damaktadi eternal life loma naidaba punsi loma naidaba hingba adu pigini adu bu amromda but unto them kanagumba contentious haugan bami aduga achumbabu iningdaba mi makhoi gi damaktedi indignation and wrath hai ishwar gi asaubudo makhoi gi matakta soina na thungni hoi Matthew the job ko phangi Matthew 24:13 da yengba matamda he that shall endure unto the end the same shall be saved aloi ba phau na loi ba phau akhang kan ba loi ba phau lek pa mi aduna
kanbiba phangani mathakta piriba texting hauji khoina pare iba text mayam singdo yengba matamda ishorgi wajen haibise maram leitaba ikhang khangdana wajen ba nate ishorgi wajen bise ishorna nampuda nataraga maram chadana random oina mi bu condemn pinna begidamakta mi singu maran sinna begidamakta ishorgi bichase yorpanate adubu in many cases in God's approval ishorgi approval amadilay ishorna jabiba permission matung inna wajenba sila aga mi bu condemn tawni ani hoy amarom de yenga kanda ishorgi wajenba bichar haibse yamna kinangai gi oye adubu kari amarom dadi ishorgi wajen judgment ase it is the good news ai apapa wapau nuai ba wapau ni ne Isaiah 35 imari da yengba matamda kari hai ishorgi wajenba numit ase lapase he come to save you ai khoi bu kan bi lakuni ishona hi ki sukristana lakadabase bichar wajen bu numit ase nang ai gi condemnation gi damakta nang ai bu maran sinna bi gi damakta nang ai bu dangi pinna bi gi da lak pinna bi gi lakna te chi nausa Yesu Kristana lakpa asidi apapa wapa pro ai khoi bu kan bi lakuni ne maduna di kali gi kinai lai bichar se adu bu ki da bu yade chin nausa machigumba dumai to judgment haibse bichar ishorgi wajen haibse hojik se sargada chatharga lei adugi wajen ase judgment ase aptum basingi judgment ase hojik sargada chatharga lei maram the genuine Christian ai aseng Christian will not be condemned in the judgment Hayen ishorgi wajen numit aduda bichar numit aduda aseng Christian thamoi seng mising achumba buk ngak mising adudi hayen moi gi mathakta condemn tawroi adubu kari oirabusu the records of their life will be examined nang aigi thada basingi record adudi examine tawhigini yengini yeng thokni karam haina tobra haiba amaram aduna the great grand jury phajakraba chauraba adumraba sargagi jury ado hojik se present in session hojik se sargada chatraga lai yam chauraba bichar gi phamban gi hojik ki kaino ado hojik sargada chatraga lai and when the judgment of believer is finished Jesus Christ will return on this earth itself. Hojik sargada chathariba bichar ase hek loiba matamda Yesu Krista amuk anna si prithvi sida ase koina leiriba art asida lakini kana bulo bulapa ekoi bulo bulakini amuk anna hojik adugi bichar adu hojik sargada chathara leiri maramaduni chinnausa the believer's sins Adamdagi hauna thajaga leiraba mising Adamdagi hauna mathang thadabi mi khuding adu makhoi gi ming adu hingbi laita yauriba makhoi gi ming sing adu hojik se bichar chatharaga lei aduna the courts of heaven examines whether the believers has accept the light God has given him and has been willing to be conformed to the character of God. Hojik kari tawe. Adamdagi hauna thada misingi lai hingbigi lai ta yauriba mahoi mingsing do hojik se bichar tawrga jenglaga lei aduna hairiba nupa ase karam hai tawbra ishona piriba mangan ase ma phangba matungda ma karam haina chinabra magi punsiya onba lakanbra ishoni character ado mamonda tak
chang mapung phana ꯂꯩꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥ ꯍꯣꯠꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯦꯛꯖꯥꯃꯥꯏꯟ ꯇꯧꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯅꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯏ 마부 이소나 간비리바 미싱 아두가 간비바 미싱 아두가 간비다바 힝바 방다바 싱 마코이드수 미 코이크링 막아셰 짝 마는 이소나 따위 능시바가 로이느나 justice and love 아tum바 와지엔가 로이느나 능시바가 로이느나 미뽕 그딩 막부 간비바 싱아드수 간비다바 싱아드수 아이 보이시 이소나 짝 마는 따위 aduna mamagi destination mamagi isa-isagi pantung adudi isa-isagi responsible ni mamagi daito ni ay kasi isona kamna nabigi damakta universe TV pamba male pamba asile universe asina pogok na nabi mi kuding mang una nabigi damakta universe nga sila kamna nabigi damakta isor ki justice and love ase sak mana nabi kuding mang putrit tawi ko ay kasi utna nabi kangna nabi gidamakta demonstration oina nabi gidamakta isona madu utkini madu utpigini madu oy batardi kana madu madu degi bichang mi khan naide aduga numai ta busu laite haidi isona soi no utpigini adugo maamagi pantung pham adudi ai gi pantung pham nang gi pantung pham adudi isai sa responsible ai na pabatauraga ai satini aina pina pabatauraga aina pisala chakini aina pabatauraga aina ai pangpam thokpa kadem ne sa do phangni pring ma di ma gi responsibility ni asida man lost his righteousness through the sins of Adam miyoiba ai khoi gi dharma chenba miyoiba khoi gi dharma chenba sine kadana mangange kadada mangange ay matamda adam na mangankre adam na tawkiba pa aduna miyoy ba ikoy gi dharma chen ko kuding ma apa kuding ma kasi maana loy na mangankre papi oy kamni koy se papi lam da pok ramni atung da apa kaya tawrok so ikoy pap na pap tila ba pap ta pok pa mingi marang adi ikoy ipu aduna Maptaurong bikit na magda. Kung tadi ko si Luto pa yadra ni atubo. The only way man can be saved is by obtaining the righteousness of Jesus Christ. Miyoy ba ikoy na amukhan na madugi dharma chen ba apaba punsiya do pangna na bigit pambay lambi amaka adudi Yesu Krista natana pambay ka risulaiti Yesu Krista natana koy amuk hanna dharma chen na nabigi damakta pang na nabigi pambay ka iso laite thada bising ngonda lambi ani khakpi the believer is offered this righteousness in two different ways maram aduna dharma chen na nabigi damakta dharma chen ko ina nabigi damakta isona lambi ani khak hangbi pambay ani khakpi Maduri pambay ani dudi kari oy bige amuk jeng menusin it is both impute and imparted to him imputed haiba amma imparted haiba amma ani se thambalai ahan bada imputed jeng se by imputed haiba se kari haina no haiba iran bu thangjan ba maran bu thangjan ba haibi manipuri da sengna haibdi Machin haibidi Yesu Krista asina not only forgives the sins of the believers ay koi mi oiba thada basingi pa kuding magse Yesu Krista na Calvary cross aduda magi masam ki ina kan biduna ay koi pa kuding mag ase kopi ba adukak natana kay Magi Yesu Krista ki pajakar Yesu ki pajakar ba magi record the perfect record of his own life. Ase kadai da thambi har kana ekoi account da thambi. Jesus placed the perfect record of his own life to the believer's account hai.
Kristogi mapung paraba matik chakraba phajakraba kaisu amakpa leitraba magi punsigi phajakraba record ado ai phatrabigi punsi asida mana thangdopieba ai khoina matik chadraba ado ishorgi matik chaba magi character aduna ai khoingi mafamda ai khoigi ohanbi kya phajakraba wahaino kaya da phajakraba lambi Yesu Kristna ai khoigi damakta ambiramno loina ani subuna by imputed by imparted haibasidi communication ni maga ai khoiga loina ba tinna ba aduni maduna Yesu Kristna kai tawi during the lifetime of the believer ai khoigi punsi asida ai khoine hingbi gai manung asida Yesu Kristna gi punsi aduna thawai asengbagi mapana ai khoi bu loina di Yesu Kristna ai khoi bu thadokre sagada chakre adubu thawai asengbagi mapana ai khoi bu isona nite gi Yesu Kristna ai khoi bu loina di ai khoi gi thaboi nungda leirega leye ai khoi bu khak thadokte mana thawai asengbu thabira ga ai khoi bu loina ba ai khoi bu nitegi khoi bu tambina na bigi damakta Yesu Kristna amuk hana thawai asengmuse khoi punsida mana loina hanbi ma aduna thawai asengba asina nongmagi tapna ai khoi mi oi bigi punsi asida Yesu Kristna gi lamchat Yesu Kristna gi mai thong ado khoi produce tawdiri pawba puthok ba utri pawba magi sorgi khekta lu mapung pana leitei pawba Yesu Kristna thawai asengbi mapan hai khoi bu loina bi maduni ngasi important haibisi aduna thawai asengbu ai khoi bi oi bi khoi punsi da kari pibi ba confirm ishorgi muong matau laina na bi Yesu Kristna gi muong matau laina na bi damakta loina na magi 10 commandment ja thang tara sunga dubu ishorgi wahai ishorgi chakna kangon singa dubu mapung pa na ngamne na bi damakta inba ngamne na bi damakta sakti su thawai asengna ai khoi matakta pibi adubu there have been believers thadabumi sing Christian mayam sing ishorgi imputed righteousness adudi pamba magi imparted adudi pamdaba magi imparted righteousness adudi pamdaba Christian mayam lay Yesu Kristna ai pap si ko pisnu aduga magi phajakra magi righteousness ado dharma chenba su ai mon pisnu adudi pamba aduga magi imparted Yesu Kristna gi muongda hojikti Yesu Kristna se thamoi nungda thamaga aduga magi chatna karon sing si illaga magi ohai sing si illaga achumba chatke haiba pamba midi leitaba pamdi pamdaba adugu maran ko pibidi pamba adugumba koi Christian yamna lei matugumdi makoi lei su ngamoy phangbu su ngamoy jinnaw sa adugumba mioi sing adudi makoina Yesu Kristabu mapung phana nungsidaba aduga magi matau adusu pamdabi mising ani magi yathangbu respect tawdaba sing ishorgi yathang sing ishorgi chatna kangon khuding mak adusu makoi ikai khumnadi maram aduna makogi mapan thongdadi yengba matamda Christian di oiba Christian di manba mapanda yengba matamdadi yaw manba adugu manungomdadi kaisar manba madugumba Christian sing aduni ngangthorpa matamda tawthorpa matam makogi action aduga makogi words adu yengba matamdadi pura totally contradicts oiba Christian sing mapanda yengbadadi Christian oiba apa sajinaba adugu manungdadi hang changba kaisar manba Christian makoi adugumbadani ishorgi imputed ti pamba Yesu Kristna gi imputed ti pamba imputed righteousness ti pamba adugu imparted righteousness adudi pamdaba adumba Christian
yengba matamda they are still under the law. Makhoy yathang gi makhada lei hai Paul na hai do. Makhoy namkhoi they are still under the law. Moi yathang gi makhada lei. Kari gi damak yathang gi makhada lei no hai se. We are not under the law. Kanabuno we are not under the law hai se. Yathang gi makhada koi leitre. Makhoy yathang gi makhada lei hai se kanino. Ishwar gi nungsiba magi imputed and imparted adubu accept tawraga adugi matongin na taliba missing ado yathang gi makhada leitre hai ni adubu magi imputed ti pamraga ishwar gi imparted ti pamdaba ishwar gi wahai di inningdaba magi chatna kangon su inningdaba ishwar ko respect tawdaba magi yathang sing bu respect tawdaba missing ado dia still under the law yathang gi makhada leiri Maramdi makoigi ariba party ariba aduna makoigo don't control tawrwalai. They have not allowed Jesus Christ to reign in their heart. Makoigi thamoy manung asida Yesu Christ de lai hinde. Yesu Christ makoigi thamoy da makoigi punsida lai hando si pamde. They do not reflect the goodness and love of Christ in their daily life. No magi makoigi no manung punsi asida Yesu Christ lai hando si pamde. Yesu Christ su chang haninde. Yang na laibak tiba ma madugumba adu missing aduni laibak tiba di chin nausa such persons who will not receive the imputed righteousness of Christ in the judgment hayeng ishor gi wajin bisar numit aduda ishor gi Yesu Kristana makoi gi damang tusle piroi Yesu Krista gi imputed righteousness ado makoi pangsu pangmoy yang na kulong tiba yang kinangai ba ama Yesu Krista na makoi gi damang su le piroi makoi si Christian ne koi si believer ne haina claim to gi mahutta hingbi lai aduda makoi gi ming phau lo thopi gi ni yang kudong tinangai yang sinangai lai ba tinangai oi ba mioi bi ki punsida imputed ti pamba mag imparted righteousness ti pamda ba Christian machasing hayeng Yesu Krista mo hana lakpa matamda magi pichanumit aduda Yesu Krista na makoi gi damak din Jesus Christ will not intercede for them. Yesu Krista na makoi gi damak da lep to lep piroi Yesu Krista na makoi gi damak da ukil su oi piroi numit aduda hingbi gi lairik aduda makoi Christiani thajabi mini haibi gi mahutta hingbi gi lairik aduda makoi gi ming awlo thopi gi ni Eching now sa ay koy thamoy pisin si maram di Yesu Krista se judgment bichar wajin numit ki madugi central oy bini madugi magi hawrakam ishor gi wao wajin gi hawrakam adusu Yesu Krista ni loina na God's plan of salvation ishor gi aran kubam gi thabak siliba adusu Yesu Krista na madugi chabi supai bini plan of salvation mioi bu bukan mina nabi gi damakta sin langiba madusu Yesu Krista mahakni aduga hayeng bichar da lep kadori bichar pai ba adusu Yesu Krista ni ma the loi lai our human minds cannot grab the full meanings of the work he has done for us. Hauji ishona Yesu Krista ay koy gi damakta sin langiba ay koy gi damakta tawbira ma Yesu Krista tawbira ba pading makse mioi bagi wakal na mioi bagi thamoy na wakal sina lam pau pangde ay ko na grab to bungam de sing sungam dri yan na wangi yan na lapi ishodi minung sigi hangak pani Yesu Krista michang mikalay nate ayeng wang wajin bisan mit aduda loy na mag universe kading magna di mamamda demonstrate oy na nabigta mag Yesu Krista na ulakin mamagi marangi damag tani ko ay si ulakin mahak Yesu Krista asi kading maki mapuni God bless forever isona punsi tupa
forever oina maunda bor pikrabani. Romans ki mapan mga diyeng matamda. Christ is all. Christ is all and in all. Jesus Christ say, kuting maki makok ni. Loy na maki mapuni. He is the fullness of Godhead. Jesus Christ is the fullness of Godhead ni. Hay Colossians 3:11 da yung mamatanda. Colossians 3:11 da He is the fullness of Godhead. He is the creator of the upholder of the universe. Universe is same iba mapu. Universe ibu pa iba mapu aduni tunay. Jadi yung mamatanda. Aduga Colossians gi ama 15-17 da siya yung mamatanda. Pangi Christ is the cornerstone of God's acts of redemption ni. Jesus Christ sin pa dagi mako. Kuding makisuma na pa ni. Yo iba. Aduna sininaw sa nung siya ba marup sa ngasi nang ay na ayeng shorty wajen numit aduda bichar hay aduda letting darabdi ishorgi imputed righteousness and imparted righteousness ani makse ay koi loksin matarkatay ishonat piriba ishorgi kogi tomonomgi punsiya sida ishorbu loksin daraba aduga ay kogi punsiya sida Yesu Kristo gi mataw ado tamna na bigi damag paano produce taw na bigi damag ay koi na pona daraba magi important righteousness ay koi na accept taw daraba loksin daraba ishorgi channa kamon jathang sing do ay koi na respect taw daraba ikai kum na daraba thaoy sa daraba hayeng nang ay gidamag da Yesu Kristo na lepiroy loy na hingbigi lai aduda ay koi gi ming do loktopi gini adu natana hayeng bichan mit aduda ay koi na panggadaba dandi ado kadai koi bino hay do koi isa na isay tawsi yam thaga tere chi nausa ishona bor pipi kita magta ishona nung si pipi kita magta paapta kaya layram rabasu ishona paapta gikan pipi kita magta ngasi ay koi ismain himba panglibni ishona nung si pipi kita magta His justice and love magi atumba amasung nung si pipi mapana ngasi ay koi kita magta karabali process ibida na ay koi kita magta paapta gikan bida na ngasi koi asumay na both imputed and imparted righteousness pang anmani ishona mutang hayasi ay koi ngasi koi kari hasar message koi sermon taba losilak pagaloy na ishona bor pinanabigi damag na pamyam koi tamoy ning sisi ay napatnatawrake sarga dalay ba ipaiso amughan na yam tagatsari nahati nung sibagi mapana nahati minung siyam sa awin ako nang namiyoy ba ako'y bukaya mo nung sibra ay si ako'y kang mangami nang namiyoy ba nung siman badagi Prabhu ay ko'y miyoy bagi patabapap at dagi lautopi sibi kare nang na loy na ay ko'y gay pajak tigraba minchat ado madudagi nang i pajak raba report ado ay ko'y gay account na tambi bagi na magda Prabhu yam tagat sari ipaiso amukhan na ay ko'y guloy na biyo ay ko'y punsiya sida kawai asyeng na matam kuning magta ay ko'y guloy na biyo na Prabhu ay ko'y punsiya nang gulok sinang amduna nang i-character asay ko'y mapungpaan na produce tao kung amduna ay ko'y guloy na biyo loy na nahaki imputed righteousness and imparted righteousness animak asi Prabhu ay ko'y punsiya sida tambang amna nabigid na magta mapungpaan ina nabigid na magta ay ko'y guloy na biyo yang taga cari paisor ay ko'y ipatang tabi bigid na magta kuning mga sinhakim anibo ay hanbiyo hay na amat na nga ba Jesus Christ na giming na niya bani chan dito na sa katang lokat biyo amen.